warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Reza Silviana dari kelas 12 IPS 5, nomor absen 29. Saya di sini akan membuat lumpia Semarang, dan saya akan perkenalkan bahan-bahannya. Sebelumnya, kan sebenarnya lumpia Semarang itu menggunakan rebung, tetapi karena sekarang tidak musim rebung, maka bahan-bahannya ada yang saya ganti. Bahan yang pertama yaitu garam, lalu bawang putih, merica, telur, terigu, wortel, sosis, daging ayam, air secukupnya, baskom, ulegan, dan lalanan. Langkah pertama yaitu saya akan membuat bumbu untuk menumis isiannya. Yang akan kita ulek adalah bawang putih 1 buah, lalu merica, lalu garam secukupnya. Lalu kita ulek. Ini penampakan setelah diulek bahan-bahannya. Lalu langkah yang kedua, saya akan memotong-motong untuk isiannya, yaitu sosis, wortel, dan daging. Yang pertama saya akan memotong wortel. Potong seperti dadu. Wortel yang telah kita potong, bahan yang kedua akan saya potong-potong adalah sosis. Bahan yang kedua yaitu sosis. Bahan yang ketiga yang akan saya potong adalah ayam. Langkah selanjutnya yaitu kita membuat kulit lumpianya. Yang pertama, masukkan 1/4 kg tepung terigu. Masukkan 1 butir telur, sedikit garam, setelah itu kita kocok-kocok terlebih dahulu. Tuangkan susu.
Selanjutnya yaitu kita menumis bumbu untuk isiannya. Tunggu sampai minyaknya panas. Sampai harum. Setelah itu masukkan bahan-bahan. Inilah penampakannya. Langkah selanjutnya yaitu pengisian atau kulit lumpia diisi dengan isiannya. Ini isiannya dan ini kulit lumpianya. Oke, siapkan kulit lumpia lalu diisi. Kasih isian. Tinggal digulung. Ini tangan saya bersih ya. Oke, dan ini hasil akhirnya. Panas. Gimana rasanya? Enak. Oke, makasih.